my name is Joshua Fidel Prado, and I'm your Community Development Officer 2 of the Department of Social Field Office 8 under Kalahi Seeds Program. Ito po ay isa sa ating mga beneficiaries ng ating Kalahi Seeds sa PMNP na modality. So, ma'am, ano po yung complete name po natin? Manilyn Aplado po, sir. So, ano po yung ano po, masarap ba yung feeling, maganda ba yung feeling na naging ano tayo, naging part po tayo ng as beneficiary ng PMNP? Opo, sir. Malaking tulong po. So, itong sanitary toilet is, ano yung impact para sa pamilya po ninyo? Malaking tulong ba ito? Malaking tulong po. Yung CR ako, sir. Kasi di kayo, ano yung pwede Tagalog, sir? Okay, okay lang. Ah, pwede Waray? Go! Dili kami, sir, makakapaghimo hin sugad, sir, nga kaupay nga CR, kun diri tikang han Kalahi. Damo nga salamat. So, ini hiya it aton na la ini pag-maintain, iton aton sanitary toilet. And of course, ini hiya is one way ini hiya nga para ma-feel, maipakita niyo kung gaano bumulig iton gobyerno ha iyo. Again, damo nga salamat as a beneficiary. All you need to do is to maintain our sanitary toilet. Okay, damo nga salamat. Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Ako nga ini Joshua Fidel Prado, usa nga Community Development Officer 2 han Kalahi Seeds Program. Nga kun diin, mga kasangkayan, adi kita yana pag-monitor han aton usa nga beneficiary dinhi ha Barangay Poblacion 2 han Maslog, Eastern Samar. Hello, ma'am. Ano naton bug-os nga ngaran, ma'am? Ako hi Diana Osibuin, sir. Uy, Diana, nga kun diin, mga kasangkayan, usa ini nga aton beneficiary han aton PMNP an modality han aton Kalahi Seeds. Nga kun diin, mga kasangkayan, Ate Diana, paano nakabulig ini nga sanitary toilet para ha iyo? Sir, dako it bulig ha amon it sanitary toilet kasi han una, ta kabataan, bisan la diin uuro, dara kay wara kami nagamit nga CR. Ngan an am mga binubungbungan la namon hin mga trapal, an amon pariguan. Sa gidadako it nahibulig ha amon ini nga paghimo it sanitary toilet dida han Kalahi Seeds. Sa dako it am pagpapasalamat han mga Kalahi nga natagan. Well, ate, damo nga salamat. Usa na la, ate, nga pakiana. Paano mo liwat mamimintain ini liwat nga aton sanitary toilet? Sir, pagmimintinar namon, dara, an gamit han pagmintinar, paglinis la, sir. Ngan diri na, pwede namon, sir, pagpinturahan nga maging maupay pa ini nga amon sanitary toilet. Ag sab it amon, sir, paglinis para may ngani makita tam CR nga sugad, at least proud na man hira. Ikaw, ate, pag mga makaluwag-luwag, pipinturahan mo ba ini? Tiles, tiles, sir. Ah, okay, damo nga salamat, mga kasangkayan. Ini Ate Diana, usa nga aton beneficiary han aton sanitary toilet dinhi ha Poblacion 2, Maslog, Eastern Samar. Damo nga salamat ha iyo ngatanan.